namnikagipa video-na, demna da·alde anga video mingsa edit ka·e mesokataina gita man·enga, demna simple mo ripengrang. Demna jerangan preview nikbachim ugita dake tarina gita skia, na·song video-ko skip ka·gija full watch ka·bo, unosa na·song skianiko u·igen ne ripengrang. Demna da·ode anga na·songna skanggipa ia maibako play ka·e mesokatna, demna gitrangko iano mamungba effect dongkuja, lyrics-kode anga add ka·rane donsoaha, na·song nanga ong·ode comment ka·e aganatbo, iano anga tariatgenmo, demna next video anga tariatna gita joton ka·gen, demna da·ode na·song nibojok, ia knarikbojok, anga music-ko play ka·chengna. Ta nikna gita man·enga, demna effect mamung dongkuja photo-na, demna da·o photo-na effect add ka·e mesokanggen, demna lyrics-nade uan da·sio agan man·aha, anga add ka·rane donsoahamo ripengrang. Demna jerangan XML jakkalna gita skia, XML-koba na·songna anga description-o on·atenga, na·song uniko download ka·e jakkalna gita man·gen. Demna da·ode anga joljol ia photo-na effect on·angna. Demna ia skanggipa photo-ko click ka·bojok, ini ja·mano da·ode na·song ia effect nikna gita man·gen, effect-ona re·babo add effect. Demna iano da·obatai an·ching changsatai search ka·gipako nikna gita man·enga. Kosako iano na·song tiles-ko search ka·babo, TI seatbo uno tiles nakatbagen. Ia skanggipao nakatbajok, iako standard setting-o ra·babo. Ini ja·mano da·ode na·song iano mirror mamungko on ka·na gita nangjawa. Demna back re·babo. Back re·bani ja·manode da·ode na·song iano gipin effect-rangko joljol add ka·chengo namgenmo. Ja·mano tarina gita man·gen. Demna da·ode an·ching iana swing oscillate-ko ra·bagenmo. Demna simple dake an·chingni pangna on·na gita SW seatgen, swing nakatbagen. SW swing mo, swing nakatbajok da·ode an·ching iako open ka·na, open ka·ani ja·mano da·ode na·song iano 0.50 donatbo frequency-ko, 0.50 batangiha, 0.50 mo. Da·ode ia angle 1 nikna gita man·enga, na·song iako 3.0-rang donbo, demna 4.0 dakerang na·songni namnika gita donatbo, minus mo, iade kosako minus dongsoranani gimin, minus donna gita nanggen. Demna ka·maode iano mamungba dongja, demna 30 dongsoenga, iakode an·ching 4.0 apsan dakemna ua kosako gita donskagen. Kosakora minus, ka·maode plus ong·aigenmo. Demna da·ode ia dake nikna gita man·enga, da·ode ia complete ong·aha, iano frequency 0.50, demna angle 1 minus 4.0, nikode angle 2-de 4.0 srangmo. Ini ja·mano da·ode na·song minggipinko ra·bana gita nanggen, oscillate. Oscillate-ko add ka·babojok. Oscillate-ko add ka·bani ja·mano da·ode open ka·bojok, open ka·ani ja·mano da·ode na·song iano nikna gita man·enga angle 1-ko, iako, sorry, angle-kode na·song 0 point ong·ja, 90 degree-nisa aganatechim, mistake ong·arangko kema ka·bone ripengrang demna. Da·ode iano frequency-ko 0.50 dontaibo an·chingni pangna jakkala gita mo. 0.50, ini ja·mano da·ode an·ching magnitude-ko ia bye bye 25 dono namaigenkon mo. Demna 30 donatrangna, demna agre ong·ode ja·mano anga komiatgen ne. Da·ode ua block dissolve ra·bana an·ching. Block dissolve, iako search ka·bo, block dissolve ne. Block seatbo uno da·o second number-o nakatbagen, demna iako standard setting-o ra·bobo, ini ja·mano da·ode na·song iako first-gipao plus on·bo, nikode on·titi jitbaimna plus changsa on·taibo ne. Iano plus on·taibo, ianode an·ching 0 ong·e galatgen, iako 0 ong·e galatna. Ini ja·mano da·ode size-ko na·song tarina gita man·gen, baita dongen ia size-rangko. Angade agre chondogaeba donjawa, agre dal·dogaeba donjawa. Ini ja·mano da·ode an·ching ia seat-na plus jakkalgen. Seat, sorry, seat-na jakkaljawa ne. Seat-ko an·ching mamba dakjawa, offset-o jakkalgen. Offset-o plus jakkalimna iako 0 donimna, da·ode first-o plus jakkalnok ne. First-o plus jakkalnok. Da·ode iako adita donatgen. Adita donatnamo. Adita donatchengna, deke donatna, ini ja·manode da·ode an·ching iachi minus china donatska namgenkon mo. Minus china donatskana iako. Ini ja·mano first-kode, ikode an·ching 200-ni under donatgen. Da·ode na·song deke nikna gita man·gen ne. Da·ode na·song deke nikna gita man·enga. Da·ode an·ching aro mingsa ra·bakugen fade in out. Fade in out, iako search ka·babojok. Fade in out, ia nakatbaaha. Iako standard setting-o. Ini ja·mano da·ode na·song in-kode 0 ong·e galbojok. Ia outko 0.50 second nikna gita man·enga. Iakode donaibojok. Ini ja·mano exposure gamma, exposure gammakode on·oba on·jaoba choliaigen, demna on·jaoba nambataigenmo. On·na nango ja·man on·ataina. Ini ja·mano da·ode na·song back re·babojok. Back re·bani ja·mano da·ode na·song move and transformchina re·angbo. Ini ja·mano ia size adjustona re·babojok. Ini ja·mano da·ode jekon anga mark ka·achim dake nirikbojok iano, dakene iako da·ode firstchiba plus on·bajokbamo. Ini ja·mano iano plus on·taijok. Ianode an·ching chonatgenne. Iako chonattaigen. Iako chonattaina gita. Iako chonate, ian dake chonatgenne anga. De chonatani ja·mano da·ode na·song graphko ja·mano jakkalna man·gen. Demna da·ode iano aro dal·attaigen iako an·ching. Iako iano dake dal·atgen. Dal·ata chonata dake donataibone ripengrang na·song. Iano chonattaigen an·ching. Adita chonatgen. Ini ja·mano aro dal·attaibana. Dakemna na·song tarina gita man·aigen. Iako anga chonattaigen. Adita chonatna. Demna ini ja·manode da·ode an·ching iano dal·atna. Na·song dake tariako nirikaibojok, da·ode ianode an·ching chonatpilgenokne. Iano lastrang ong·emna nikjaengamo, photo ge·sakosa nikenga. Da·ode an·ching iako iano dake donatskagen. Dake donatani ja·mano da·ode an·ching iana lastchina salatani ja·manode graph jakkalbagena. A·bachenggipachini graph jakkalbagenok. Demna iano da·ode an·ching iako dake jakkalgen graphko. Graphkon dake jakkalatbajok. Ini ja·mano da·ode ia copy curve, iako click ka·bojok. Ini ja·mano da·ode na·song ia jekon plus jakkalachim uni middleona re·angbojok. Da·ode jeon graph jakkalkujachim uni middleona re·angemna da·ode ia three dotkon click ka·taimna paste curve. Indakemna da·ode da·siode an·ching ianode indake donabamo. Da·oba an·ching dake nikna gita man·enga. Da·ode ia second plusoni dipaten de dakataibojokne. Ini ja·mano da·obatai third plusode da·ode na·song iako indake donataibo. Da·obatai fourth plusode indakemna iako paksachina indakene, indake donatbo. Kema ka·bo, iano photo jitangahamo, photo jitangjok. Uade anga scrap kam·emna iako salata gita daka uni a·selo jitangane. Da·ode an·ching iano indake donatjok, da·ode an·ching paksachina indaken donataigen. Da·ode an·ching iako ianona indake donataina, paksaona indake donataina. Ini ja·manode da·ode ianabamo, ianaba indake donataina, indake donatengjok. Ini ja·mano da·ode na·song ia skanggipa anga angni tarirogipaniko tarina gita guala. Demna ia tileschi re·babo, tileschi re·bani ja·mano ia crop ingipako nikna gita man·enga. Cropko da·ode na·song indake chonatbone. Sorry, de dal·atbo, 0.880rango donbo ia cropniko. Ini ja·mano da·ode na·song offsetona re·babojok, offsetona re·bani ja·mano ia lasso plus jakkalbo, lasso plus jakkalani ja·mano iako 7ni under donbone, 7ni under donatbojok, 8 ong·angpilengahamo, 7ni under donatenga. Ini ja·mano da·ode an·ching ua firstchi re·angtaina, photoni firstchi. Da·sio anga tarijolangna gualangane. Demna da·o na·songde iako bon·e niani ja·manosa taribo, iako 7 donabe ianode, demna komiate donbo, 1ni under donatbone. 1ni under donatbo, 1 ong·jaoba iano 700, 800 ong·aigen. Da·ode maidake niken anga na·songni iako play ka·atnane. Da·sio border tarigipako remove ka·na gita guala, demna jeko aganode angni da·sio try ka·na border tarigipako remove ka·na gita gualane ripengrang. Demna da·ode na·song iakora maidake tarigenmo, ia photoni side-o iano gipin colour ching·eabamo, iako maidake tarigen, anga ikoba mesokataina, tarina guala, demna remove ka·e donna gita guala, maina angni try ka·gipa gitcham video-kosa angade ianode da·ode tari mesokatenga, demna photoko click ka·bojok, ini ja·mano ia border and shadow-ko nikna gita man·enga, ianona re·baimna iako da·ode na·song iako on ka·bone, indake donggen na·songchi iako on ka·bojok, ini ja·mano iano black colour ong·e donggen, stroke-ni sepango iako da·ode sikdepemna na·song mai colour-ko dongen, iakode na·songosa depend ka·genmo. Demna angade iako ianon green colour-rangko donate namgenkon, green-kode donjawajok, iano orange colour-ko donatgenmo. Orange colour-ko donatgen, Indiaken tarina gita man·gen. Ian da·siode colour gipin chimba, da·ode anga na·songna orange colour-ko done mesokatjokba mo ripengrang. Indiake na·song tarie jakkalna gita man·gen. Demna ianade na·song shake effect-kode na·songni kusiko on·na gita man·gen. Demna na·song maidake jakkalna gita namnika. Demna angni jakkala gita taria gita jakkalna sika ong·ode jakkalna gitaba man·aigen mo ripengrang na·songni kusisaode. Demna da·ode an·ching ianaba joljol effect on·genok. Demna effect on·na gita ia photo-kon click ka·bojok. Photo-ko click ka·ani ja·manode da·ode na·song ia effect-ona re·babo. Effect-ona re·baani ja·manode da·ode na·song add effect-ko click ka·taimna iano tiles-ko ra·babo. Demna ianode mirror on ka·bojokne. Da·siode an·ching mirror on ka·na gita nangja. Da·ode mirror on ka·na gita nanggenok ianode. Demna da·ode an·ching PNG-ko ra·bataina, PNG mo, PNG-ko ra·babojok, search ka·babojok, iako da·ode na·song strength-ona re·babo, center-ko mamba dakna gita nangjawa. Strength-ona re·bae iako plus on·bojok, plus on·ani ja·mano iako full donatbojokne. Full donatani ja·manode da·ode na·song iano strength-ko last-on plus on·taimna iano 00 donskabojok. 00 donatchengna. Ini ja·mano, kema ka·bo, iano 0.3 ong·aia. 00 tik tak ong·e donbo. Radius-ko da·ode na·song full donatbojokne. Radius-ko full donatbojok, ian dake nikna gita man·enga. Demna strength-on an·ching graph jakkaltaina gita nangkugen. Graph-ko na·song dake jakkalatbo. Diake nikna gita man·enga da·ode mo. Diake nikani ja·manode da·ode an·ching aro oscillate-ko ra·bataigen. Maina iano shake effect ong·atgen mo. Alamala shake ong·atgen. Bang·ede silede on·jaengjok. Iade an·chingde mongsongbatgipade uachi da·sio tarigipakosan tarina gita re·baa ia video-de mo. Demna iako angle-ko -45 donatgen. Angle-ko -45 donatgen ne. -45, frequency-ko iako 4.0 donatsrangna mo, 4.0 donatsrangna. On·titi bata komianade mambo ong·ja. Da·ode magnitude-ko an·ching iano plus jakkalgen mo, first-o plus jakkalgen. Middle-o jakkalaimna ja·mano salataina anga ne. Iano 230-rang donatbo, 250-rang mo. 250 donatsrangna anga. Ini ja·mano da·ode iako anga skip ka·mimna first-china salatna, ino plus jakkalimna iakode 00 donimingna, da·obatai iakoba last-china dake salattaina mo. Ia salatani ja·manode da·ode an·ching minggipinko ra·bataigen. Iano motion blur mo, motion blur-ko ra·bagenok. Motion blur-ko ra·baani ja·manode da·ode an·ching exposure gamma-ko ra·bagen. Exposure gamma-ko ra·bataina, first aro last plus jakkalbo iana. Ini ja·mano first-o adita donatbojok. Agrenga mo, agrenga iade. Ini ja·mano da·ode an·ching iana graph indake simple-ko an·chingni pangna jakkala gita jakkalgipako on·atna. Ini ja·manode da·ode an·ching iakode copy ka·emna paste ka·na gita nanggenok. Jerangon effect dongkujachim uana paste ka·na gita nanggenok ne ripengrang. Demna paste ka·na gita changgijagiparangba nirikbojok. Copy ka·na changgijagiparangba nirikbojok ne. Ia three dot-ko click ka·bojok. Ini ja·mano ia copy effect nakatenga. Iako copy ka·angani ja·manode da·ode na·song iano paste ka·bojok. Paste ka·ani ja·manode, paste ka·na gitade jerangan changkuja paste ka·naba uaba nirikbojok ne. Ia effect-ko click ka·bojok. Ia three dot-ko sikdepemna paste effect. Inde kruratbojok, jerangon effect dongkuja ua gimiknan na·song dakatbojok ne ripengrang. Demna anga chanchian demna na·song banobarangde confuse ong·naba donga. Maina angni video tarianba banobarangde agan sretenga mo. Demna chakchike niaibo, kema ka·bo. Demna salpil tatai, changni changni taitaibo mo, unode na·song adita changaigen. Demna changjolaigen mo. Da·ode anga na·song iako a·bachengoni play ka·pile mesokatna. Nikna gita man·enga mo ripengrang. Demna angade dal·de indiake tarie mesokna san iakode ia video-kode ra·ban. Demna mongsongbatgipade anga ianasa ra·ban. Demna shake-kode jegitaba tarina gita choliaia mo ripengrang. Demna alamalasan ade tarie mesokataia. Siliba tarinade man·genchim mo. Demna somai waste ong·aigen. Maina mongsongbatgipade an·chingde iakosan tarina gita re·baa. Uni giminsa ade alamala tarie mesokataijok mo ripengrang. Demna ade ia video-kode ianon bon·atna gita am·enga. Demna jerangan ia channel-ona gital ong·e re·baengachim, ia video-ko namnikachim, video-ko like ka·jolemna aro gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe ripengrang. Demna mikkangchiba anga na·songna dakchakani video-rangko ra·bana gita jotton ka·gen ripengrang. Demna sakantikon chakchike nianina mittelbea.